Waut es Gott sien Wellen fa mien Läwen? Nu, daut es eene Froag, waut ekj jleew, jieda een von ons, wie haben ons selfst jefroacht. Waut es Gott sien Plon fa mien Läwen? Un wie moaken ons daut doamet schwoa, un wie gonen derch Läwen, wan wie proowen daut eene Punkt to finjen, waut Gott sien Wellen un Plon es fa mien Läwen. Un soo, wie moaken ons daut schwoa met, un soo, wie gonen rom un wie kjennen goanich Entscheidungen moaken. Wie haben veleicht dree Entscheidungen ver ons, un wie jleewen, okay, waut es Gott sien Plon fa mien Läwen? Un wie bäden doaräwa, un spätstens, wie kjrieen nich werkjlich eene Auntwuat. Wie moaken ons daut schwoa met, wan wie proowen daut eene Punkt to seenen. Waut es Gott sien Wellen fa mien Läwen? Nu, en Werkjlichkjeit, de Auntwuat es gaunz eefach. Gott sien Wellen fa mien Läwen un Gott sien Wellen fa dien Läwen es, daut du en Gott sien moralischa Wellen läwen deist. Nu, krakjt soo aus em Goaden Eden wia met Adam un Eva. Gott säd to Adam un Eva: "Jie kjennen von eent een von dise Frucht äten, buta nich dän eenen Boom." Un soo Gott sien moralischa Wellen em Goaden Eden wia, aul dise veschiedne Beem un Frucht kunnen von äten, dan buta dis Krauns wia een Boom, wua dee nich sullen von äten. Un soo Gott sien moralischa Wellen wia Frieheit. Adam un Eva, dee kunnen romgonen un dee kunnen sikj wälen: "Na, waut hungat mie vondoag? Ekj well vondoag dise Frucht nämen, ekj well dise", soo lang aus dee en dän moralischen Wellen läwen deeden. Un soo krakjt soo, Gott sien Plon fa ons Läwen es, daut wie en am sien moralischa Wellen läwen doonen. Un waut es Gott sien moralischa Wellen? Daut finj wie en de Bibel, daut finj wie met studieren, woo Jesus vetalen deed, woo Jesus läwen deed. Gott well haben, daut wie sellen Jesus likjnen. Un soo, aules waut Sind es, es buta Gott sien moralischa Wellen. Un aules waut soo es aus hee es un soo es aus Jesus es, daut es en Gott sien moralischa Wellen. Soo, daut es een Krauns, wua wie bennen sent. Un wan wie de Bibel studieren, dan weet wie, wie sellen nich jietsich sennen, wie sellen nich stälen, wie sellen nich mordren, wie sellen nich en Hurarie läwen. Aul dise veschiedne Dinja, waut wie weeten doonen von de Bibel, es Sind. Soo Gott haft ons sien moralischa Wellen jejäft. Un dan du bennen en dän Krauns, daut es Frieheit. Hast du veleicht twee, dree Entscheidungen, waut du kaust moaken? West du no Kanada trakjen, west du no States trakjen, west du hia en Mexiko bliewen, west du jane Oabeit aunnämen, west du dise Oabeit aunnämen? Soo lang aus daut nich Sind es un daut en Gott sien moralischa Wellen es, dan jeft Gott die Frieheit toom entscheiden, waut du west doonen. Un soo, jiedatmol, wie moaken ons daut soo drock met een krakjta Punkt finjen, oba en Werkjlichkjeit, Gott jeft ons Frieheit toom wälen, waut ons daut aules interessieren deit. Nu, daut jeft noch mol Faulen, wua Gott een besondra Punkt haft fa eent en sien Läwen, oba dan moakt Gott daut uk soo kloa, waut de Punkt es. Hee lat eenem nich bloos roden un seenen, aus wie daut woaren noch äwa däm en eenem sien Läwen finjen. Wan Gott een besondra Punkt haft fa dien Läwen, hee woat die daut sajen. Un wan nich, dan woa wie en Gott sien moralischa Wellen läwen. Un wie wellen läwen en Frieheit. Un wie wellen de Entscheidungen moaken, waut soo likjnen doonen aus waut Jesus es. Soo, ekj well die bloos Moot toospräakjen met disem Wuat. Wan die dit Video haft jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video dan no june Frind un Famielje. Un wie seenen ons näakjste Wäakj.